Dyma Jack. A dyma Jessica. Jack. Mae'r ddau ohonyn nhw yn ffrindiau mawr. Maen nhw'n hoffi mynd am dro I chwilio am antur newydd. Un diwrnod, aeth Jack a Jess am dro i'r castell. Gerbat. Aeth Jess o flaen Jack I chwilio am bil. Pan cyhoeddodd Jack y castell, doedd dim sôn am Jess yn unman. Galwodd Jack am Jess. Jess! Jess! Ble rwy ti? Ond, doedd dim sôn amdani.